sufrinki, wañuyman chumpinki. Cielo rispaykipas manañas kanqachu, waqaypas llakipas llullapas tukuru. Cielo rispaykipas manañas kanqachu, waqaypas llakipas llullapas tukuru. Cielotam richkanim, cielotam richkani, mayqan maytam rinki. Señor. Ya tapukuykuy, sunquykita tapukuykuy. Le decimos una vez más. Cielotam richkanim, cielotam richkanim, kay may maytam rinki, wañuyman chumpinki. Cielotam richkanim, cielotam richkanim, kay may maytam rinki, wañuyman chumpinki. Cielo rispaykipas manañas kanqachu, waqaypas llakipas llullapas tukuru. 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 Le decimos ahora. Poco tiempollañam ñuqallay kay pachapi kasaq. Poco tiempollañam ñuqallay kay pachapi kasaq. Manañas ñuqallay wiñay kawsaymanchu. Manañas ñuqallay wiñay kawsaymanchu. Runas maskawanqa chay wasillayqa. Runas maskawanqa chay wasillayqa. Manam tariwaspas waqaykullanqa. Manam tariwaspas waqaykullanqa. Aleluya. Poco tiempollañam kay pachapi kasaq. Runas mas maskawanqa chay wasillayqa. Manam tariwaspas waqaykullanqa. Por eso tienes que preparar tu corazón y decirle: Padre, aquí estoy. Aquí estoy listo mi corazón para poder irme contigo, Señor. Aleluya. Poco tiempollañam ñuqallay kay pachapi kasaq. Poco tiempollañam ñuqallay kay pachapi kasaq. Manañas ñuqallay wiñay kawsaymanchu. Manañas ñuqallay wiñay kawsaymanchu. Runas maskawanqa chay wasillayqa. Runas maskawanqa chay wasillayqa. Manam tariwaspas waqaykullanqa. Manam tariwaspas waqaykullanqa. Aleluya, Señor. Gloria. Prepara Gracias, nuestro Señor corazón, Jesús. Señor, para Gracias, papito lindo. Alabado sea tu nombre, Jesús. Damos gracias. Gloria. Ya wawqillay ama waqaychu, ya panillay ama llakichu. Diosmi nisunki ama waqaychu, paymi nisunki ama llakichu. Watakuna duranñachu, punchawkuna duranñachu. Jesuspa hamunanñam. munanñam, Jesuspa kaqqa munanñam. Ya wawqillay ama waqaychu, ya panillay ama llakichu. Diosmi nisunki ama waqaychu, paymi nisunki ama llakichu. Watankuna maduranñachu, punchawkuna maduranñachu. Jesuspa kaqqa munanñam, Jesuspa kaqqa munanñam. Aleluya, papito lindo. Poco tiempollañam kasun kay mundopi. Hatarimuya runa masi, tiyarimuya wawqi pani. Hatarimuya runa masi, tiyarimuya wawqi pani. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Él te dice, levántate, esfuérzate, que yo te ayudaré. Aychallaykichu pisiparun, sunquykichu hukmanyarun. Hatarimuya, tiyarimuya, hermano. Aleluya, Santo Dios. Dios te dice, vuélvete a mí. Sírveme de todo tu corazón. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Hatarimuya runa masi, tiyarimuya wawqi pani. Hatarimuya runa masi, tiyarimuya wawqi pani. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Sunqullaykita qawaykuspa Dios Taytallay waqayachkan. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Aychallaykichu pisiparun, sunqullaykichu hukmanyarun. Dile gracias, Padre, porque todavía me das las fuerzas para poder servirte, Señor. Porque todavía me das vida para poder cantarte, todavía me has bendecido en mi casa, en mi familia, Señor. Con mis padres, aquellos que tienen hijos con sus hijos, dile gracias, Señor. Porque aún Cuando estaba enfermo, tú me sanaste, tú me libraste. ¿Cómo no darte gracias, papito lindo? Vamos a cantarle este último cántico que dice de esta manera. Señor kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Jesús kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Ayuno oracionwan preparamusunchik. Ayuno oracionwan preparamusunchik. Señor kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Jesús kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Ayuno oracionwan preparamusunchik. Ayuno oracionwan preparamusunchik. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Señor kutimuptinqa kuska pasakusun. Señor kutimuptinqa kuska rikukusun. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Señor kutimuptinqa kuska pasakusun. Cristo kutimuptinqa kuska ripukusun. Prepara tu corazón con ayuno, oración, porque pronto nos vamos, porque las señales ya se cumplen. Prepara tu corazón. Señor kutimunanqa hawanchikpi ñaskachkan. Cristo kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Ayuno oracionwan preparakusunchik. Ayuno oracionwan preparakusunchik. Señor kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Cristo kutimunanqa hawanchikpi ñakachkan. Ayuno oracionwan preparakusunchik. Ayuno oracionwan preparakusunchik. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Señor kutimuptinqa kuska pasakusun. Señor kutimuptinqa kuska ripukusun. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Amaya waqachkaychu, amaya llakichkaychu. Señor kutimuptinqa kuska pasakusun. Cristo kutimuptinqa kuska ripukusun. Gracias Jesús, gracias Padre. Gracias, dile gracias Señor. Por todo lo que tengo y lo que soy es gracias a ti, Señor. Pero yo sé que debo prepararme más para poder esperar tu venida, Señor. Debo estar preparado para irme contigo. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Jesús. Gracias.